Para la gloria de aquel que arregla tus vestiduras. Cuando las velas aún no chorrean cera, cuando iglesias y hermandades desempolvan banderas y azoles, medallas y alfombras, varales y flores, palios y cruces, rosarios y capirotes, se abren los cerrojos de las puertas de la fe. Aparece tu figura saludando al mes de abril, que mueve tu cintura y engalana de flores el talle de tu hermosura. Y avanzas entre portales, racheando los umbrales con blanca tez tu figura, como blancos algodonales que al son de tus varales deslumbran la noche oscura. Silencio, silencio de fe para ver a tu hijo. Silencio de querer cuando estés junto a él que siga estando vivo. Silencio al caminar. Silencio al capataz que acaba de llamar para llevarte al cielo. Silencio en tu levantar, la primera que clama tu pueblo. Y se escapan las sonrisas y las lágrimas, los soles y los vivas. Ya está en la calle la sole, el amor más grande de mi vida. Que no pintan los pintores la cara de mi reina. Que no siguen patrones de dulzura y de belleza. Y tu pueblo en los balcones admira tu grandeza. Cuando camino de tu plaza la que un día te nombrara por reina de los arcos. Y que un sabio cambiaría y de nuevo bautizara Plaza de José María. Las estrellas brillan con más fuerza, como si supieran que algo grande va a suceder. Y tú sigues caminando bajo un cielo que se hace palio gigante. Y es de tu pueblo el amor tan grande que sigue el tintineo de tu pañuelo, sabiendo que tiene delante amor y consuelo, porque solo una madre sabe levantarte cuando tu fe cae al suelo. Ya estás en tu sitio, esperando su llegada, y te mira su discípulo, aquel el que más amara, señalando su camino para que dirijas tu mirada, y por tus mejillas resbala dolor y sufrimiento. Y lo gira, ya lo tienes delante, y te mira pero no puedes tocarle, y suplicas a Dios poder acariciarle, y llora porque sigue agonizando. Adiós, hijo mío, adiós, amor del alma mía, Dios, hijo redentor, tu madre te querrá toda la vida. Y rota de dolor, vuelves a tu casa, a ese templo de amor donde todo aquel que pasa derrama una oración implorando tu gracia. Y se repiten las palmas, los gritos y las plegarias, los sones y los vivas para hacer más grande tu estampa. Viva la luz divina que ilumina la noche callada, viva la estrella y la mañana, viva la flor que germina, viva la primavera anunciada, viva tu fe, viva tu humildad, tu entrega y tu verdad, reina del Jueves Santo, Virgen de la Soledad. Gracias.